Amen. Mpiko. Ambuye alemekezeke chifukwa cha nthawi ino ya madzulo pamene tikhale tikulowa ma Bible study athu. Litachoka uthenga umene tinali nawo mmawa uja. Chigawo chino tikuchiyamba pafupi half one ngati sitikulakwa. Tiyenda kantunda ndithu tikayima pang'ono pena pake kupumulira ndi mafunso, kenako tidzanyamukanso kupitirira kuphunzira mchigawo china chomaliza. Chimene tikufuna kuphunzira madzulo ano ndimafuna tichipititse mozama. Zikuoneka ngati kuti chikubwera mofanana malingana ndi madera amene tili ano. Mulungu akupitabe mokakamiza kuti pakatipa pali mtsinje wa Shire. Ndezikuoneka ngati kuti zimene ndinakakumana nazo kusidya kwa Shire sizidasiye malo, kunonso zilipo. Masiku angapowa timayenda khomo ndi khomo kuchoka pazalewapa kumapita chauko. Titayenda chigawo chimenechi, mizimu imene inativutitsa kapena imene inaoneka kuti yatenga malo kwambiri m'dera limenelo ndi mizimu ya ufiti. Chinthu chimenecho mmene tabweranso kuno sinuyo koma kuno chiliponso. Mwina mungakhala alendo pa chimenecho, koma muyenera kudziwa kuti m'dera lino amene mumakhalamo muli ndi mphamvu za usiku za mumlengalenga zimene zikuzunguliranso dera lino. Mwachimenechi ndimati kwa inu amene mukudziwa bwino mawu a Mulungu, tiyende limodzi ngati phunziro kuti kodi chimenechi Bible limati chani pa nkhani zamachitachita aufitiwa. Nanga pamene tikuyandikiranso mapeto a nthawi ya pansi pano, Satana amene ndi mwini wache ufitiwo wayika njira ziti zophunzitsira ufiti pofuna kulondola m'bado wa makono umene sikudziwanso mitengo imene akuyidziwa makolo adzana. Pakuti chipangizo cha ufitichi wachidalira kwambiri Satana, ndipo chimenechi ndi chimene chimuthandize kupanga mtundu umene upitirize kuyendesa dziko m'dongosolo latsopano limene likubwera. Tamverani, m'zaka zonse zimene ine ndakhala ndili ku chipembedzo cha Satana, tinaphunzira ufitiwu ndi machitachita a ufiti. Koma chinthu chimene ndinkachidabwa kuti mmene ndimachoka kuno ku Malawi kwathu, pa msinkhu wanga ntaphunzira mabuku aja ndimafotokoza aziwanda okwana ngati 7
kuchipembedzo chakale chakwathu nditaphunziranso akolona atatu a dziko wakatolika tasubiri komanso wanzathu aja achibuda. Mmenemu ndinazamamo nkudziwa bwino kuti ufiti ulipo ndipo ziwanda zimaulamulira mosogozedwa ndi tate wawo ndiyerekezi. Koma chinthu chimene ndidakhazikikamo, chimene ndidazadziwa kuti kuphunzira sikutha, nchakuti muchigawo changa chakuphunzira ufitiku koyambirira chimene timaphunzira kwambiri ndi kulumikizana pakati pa iweyo ndi ziwanda, koma mogwiritsa ntchito mitengo. Ufiti wa m'mudzi simukumana nchiwandacho direct, koma pakati pa inu ndi chiwanda chimene si mfiti zambiri zimene zidachionapo. Fitizo zimaona mitengo. Satana adasankha ina mwa mitengo ku dziko, nkumalowamo nkumapanga zimene munthu ouphunzira ufitiwo angafune. Akafuna kuti atalike, pali mitengo yake imene ziwanda zimakuyitanitsani kuti mupereke ngati chopereka. Kwa izozo zikuthandizani kukhala chimene inu mukufuna. Anthu amene amaphunzitsa kapena kupereka malangizo a zinthu zimene ziwandazo zimakonda, kuti munthu upatsidwe mwayi wosanduka kapena kupanga zinthu zina kuchokera ku ziwandazo, anthuwo alibenso mwayi wolankhula nacho maso ndi maso, pakuti ziwandazi ni mizimu. Zinthu za uzimu zimakhala zosausa kuoneka mwachisawawa kuthupiri. Kotero mmene ife timaphunzira chigawo choyamba tili ku sataniki, timauphunzira ufiti pogwiritsa ntchito zinthu za ku dziko lapansi zimene Mulungu adalenga: madzi, mafuta, mchenga, mchere, inde, mitengo, miyala ndi zinthu zina zimene zinalengedwa malingana masenga ndi mtundu wa zimene mukufuna kuti muchitezo. Choyamba, mpingo wa Mulungu mudziwe kuti ufitiwu ulipo, musamakayike kapena kuchotsera. Ngati tikadafunika kukhala ni ntchito anthu a Mulungu, ndikuvomera Yesu kuti akhale nafe, kuti kuchokera mu chidziwitso chimene Mulungu angatipatse m'malemba tilalikire uthenga wabwino ku anthu amene adagwidwa ukapolo ni ufitiwo. Chimenechi chinali chigawo choyamba chakuphunzira kwanga ufiti. Koma ndidalowa chipembedzo cha Satana, ntayamba kuonesa maluso amene ndinali nawo. Zidafikira muyezo wakuti bungwe lalikulu la ufiti la ku America limene limatchedwa kuti Sociology of American Week linafika pondipempha kuti bwanji mubwere mudzachite nawo maphunziro a ufitiwa. Pamenepo maso mwanga munayamba kutseguka, ni mmene ndikutinso nditsegule maso anu ku dziko. Tsopano ufiti uja nditapita ku colleges ndinayamba kuzindikira kuti Satana wayamba kukonza ufiti ku dziko
wosagwirisa ntchito mitengo koma ayamba kugwirisa ntchito mawaya, kugwirisa ntchito kulumikizika kwa teknoloji ni zinthu zina. Satanayo kusukulu zimenezi amayitana anyamata ma scientist waphunzira bwino za science ndi kumafotokozera mmene ufiti uti udzakhalire. Pamenepo nkuti ndili ndi zaka zitatu mchipembedzo cha Satana, ndili ndi ulendo wa zaka 14 kuchokera pa tsiku limene ndatuluka. Mutu mwanga munayamba kulowa chinthu cha chilendo, kuti kodi ufitinso ungatheke popanda mitengo. Satana anayamba kukhazikisa zinthu zimenezi kanthawi. Lero masana wanu timafuna tichite pamodzi mu maola awiriwa kapena atatu, momamva mavesi a Mulungu akufotokozera chimene chikuonekera muzigawo zonse ziwiri, pa ufiti wogwirisa ntchito mitengo komanso ufiti umene walowa pano wogwirisa ntchito mawaya. Ndikamanena kuti ufiti wogwirisa ntchito mawaya, ndikunena chija ino anyamata asukulu mumachitcha kuti teknoloji. Kodi numveka iti? Amen. Umenewu ni ufiti wapawiri umene ndifuna kuti madzulo ano tiphunzire, kuti mwina mungayambe kudana ni aja amene mmudzimune mudawamvera mbiri, umboninso mulibe kuti ndi mfiti koma munangomva mbiri, ndiye mumapaka ufiti iwowo wokha. Zakuti nyengo ino inunso mwalowa mudakali pa mdima, Satana wakulowesani mu ufitimo kugwirisa ntchito teknoloji. Ndipo njira zimene Satana akupita nazo kutsogolo ndi zakuti apange dziko limene lidziyendera mawaya, apange munthu woyendera mawaya, apange chakudya choyendera mawaya. Mwa njira ina ndikuti mkati mawaya ndikunena zakudya za teknoloji. Munthu wa teknoloji amene akhoza kukhala pa mpando numalankhula naye, unkwatira kapena iyeyo kukukwatira. Dziko likupita ku ufiti wina wa mtundu wina. Okondedwa, ngati mukakumbukire bwino zakukhala kwathu kwa dziko limeneli, Bible lakhala chithunzi chabwino chotionetsa kuti chinthu chotchedwa ufitichi ku dziko lapansi chilipo osamachikana. Bwanji dziko pansi pa mayiko onse motsogozedwa ndi United Nations adasankha mwadala kuyika malamulo ku mayiko onse a dziko lapansi kwaletsa kuti asamavomere kuti ufiti ulipo chikhalireni. Bible likuvomera kuti ufiti ulipo. Kodi timvere ndani? Timvere khoti kapena Mulungu? Mpingo wa Mulungu, inu ndi ine tikhale mugawo la kumvera Bible, chifukwa Bible ndi limene litivomereze kuyokera m'mavesi tidziwerengawa kuti ufitiwo ulipo. Ndiganiza kuti amene akukana ali mchifukwa zosakayikitsa kuti makhoti maunduna akudziko pakuti alikale m'manja mwa mdierekezi. Mverani, ufumu umodziwo sungatsutsani, ukuyenera kumbisa nzawo. Mchaka makhoti amalimbika kuti ufiti kulibe, chifukwa ufumuwo ndija ni umodzi. Koma ino ana Mulungu amene mfumu yathu ndi Mulungu, ndipo chisogozo chathu ndi Bible, likutiuza mafotokozedwe osiyanasiyana m'Baibulomo wofotokozera poyera kuti ufiti ulipo. Kotero chilengezo chapa mpingo wa Mulungu ni chidziwiso chapa mpingo wa Mulungu, tikamakhala mdziko tidzidziwa kuti ufiti ulipo kwa ana a Mulungu. Koma kwa anthu akunja amene amayenda monga mwa dziko,
amvera dzikolo limene likunena kuti ufiti kulibe, chifukwa pamenepa ndiye kuti tayimika milungu iwiri. Mulungu wa Bible amene ni mulungu wanga akuti ufiti ulipo, koma Satana amene ni mulungu wa dziko pamodzi ndi anthu ake akuti ufiti ulibe. Ana a Mulungu, tiye tiyambe kulowa m'malemba kachetechete. Tiyamba ndi buku la 2 Korinto chapter chake cha number 4. Pamenepo nipempha muwerengi, chifukwa ndili ni mavesi ambiri amene tifune kuwerenga ndiso akuthandizidwa. Tiyamba ndi 1 Korinto, pepani 2 Korinto chapter number 10 verse yake ya number 4. Mwapeza 2 Korinto pepani, muchita 2 Korinto chapter number 10 verse number 4. Tikufuna ife tikhale ndi backing, ana a Mulungu, kuti tikamalengeza kuti ufiti ulipo ndipo tikupita kopempherera mfiti zilandira Yesu, tisamakhale tikunena chinthu chimene wena akunena kuti ulibe. Bible lathu likutiuza kuti chilipo, koma tichiyambira kutali sichizimveka bwino m'malembamo. Tiye m'bale wanga 2 Korinto 10 verse number 4. Pakuti zida za nkhondo yathu sizili za thupi, koma za mphamvu mwa Mulungu zakupasula malinga. Amen mpingo. Amen. Paulo akuyamba kufotokozera zida osati za khoti la Malawi, zida osati za human rights chakuti ayi, koma zida za Mulungu. Akuti pakuti zida zathu zimene Mulungu anatipasa ndi zida za mphamvu za Mulungu zopasulira malinga. Kodi zikumveka izi? Amen. Paulo akuyamba kupereka zipangizo zomenyera nkhondo, koma chinthu chitu cha uzimu. Kodi tikufunika kukhala asilikali? Wakuti nyengo yonse imene ndayenda mmenemo sindikumuona Paulo yakunyamula chida kapena uvala kamofule ulendo ku nkhondo. Ndiye kuti Paulo anali kuona chinthu chimene boma sinachione, koma ana a Mulungu achiona lero. Pakuti maso athu timapenya mosiyana, mapenyedwa ana a Mulungu timaona zinthu mkhale za uzimu, pamene boma siliona kanthu. Mchaka dziko linganene kuti ufiti kulibe, maonedwa asiyana. Tsono ife ana a Mulungu tikusogozedwa ndi Paulo mu chapter choyamba, akuyamba kupereka zida. Akuti pakuti zida zathu zimene tili nazo. Mawu amenewa Paulo amalankhula atangolowa mu mzinda wa Efeso, kamzinda kamene munali asing'anga. Mu nyengo ya Paulo analipo 76. Makona onse mzinda wa Efeso wobwebweta 17, asing'anga osabwebweta nambala inayi. Tamverani makosana, iye polowa ngati mtumiki anali kudziwa kuona kuti maso anga akuona kuti muli nkhondo mmudzimu, ndipo munthu amene angakwanitse kulalikira uthenga wabwino ku Efeso akufunika kukhala ndi zida. Paulo akugwiritsa ntchito mawu kuuza anzake, pakuti zida zathu zamwa Mulungu ndi zida zimene watipatsa zopasulira malinga. Anali kuti malinga? Kodi Efeso anali mu mpanda? Ayi, kanali kamzinda, koma kanali pa mtetete. Paulo n'chifukwa cha amaona malinga, amaona mphamvu za sing'anga, mphamvu za mfiti zimene zinali kuchitachita mu mzinda wa Efeso. Paulo mmene amalowa ku Efeso anali ndi zinthu ziwiri zimene adazipeza, zimene zinali ndakalonga
a dziko la uzimu, ufitiwo. Number 2, chigololo, uhule. Anazipeza zimenezi mu mzinda umene Paulo anali kulowa wa Efeso, umene iye adaona kuti sitingalalikire uthenga m'mudzimu ndi kugonjetsa ngati sitingakhale ndi zida. Mpingo wa Mulungu, tamverani, inu ndi ine ngati wana wa Mulungu taponda m'masiku omaliza amene tikuyenera kuvala ndithu zida zake za Mulungu zimene tidzapasulira malinga. Akunena kuti malingawa nchani? Malingawa ndi machitachita a ufumu wa Satana amene amachita limodzi ndi wanthu amene adzipereka wokha ku chipembedzo cha Satanacho mu gawo la ufiti. Kodi numveka inu? Tamaliza vesili polowa mu vesi number 5 ngati nkotheka. Koma za mphamvu mwa Mulungu zakupasula malinga. 5. Ndi kugwetsa matsutsano ndi chokwezeka chonse chimene chidzikweza pokana chidziwitso cha Mulungu. Amen. Mpingo akuti zidazi ndi za mphamvu za Mulungu zopasulira malinga ndi matsutsano. Now tamvera, kukhala mchipembedzo cha ufiti kumakhala kulowa chipani chotsutsana ndi Mulungu wakumwamba. Muyambe kundimvesesa makosana. Mukalowa chigawo chimenechi mumakhala kuti mwalowa chigawo chotsutsana ndi Mulungu. Ndi akuti zidazi ndi zopasulira chokwezeka chilichonse chimene chikufuna kuchita koma motsutsana ndi Mulungu wakumwamba. Na mmene ndinali ku sukulu imeneyi ya Sociology of American Wika, tamverani mpingo, tinali kuti tikuphunzitsidwa mphamvu za Mulungu kumwamba. Mphamvu za Mulungu kumwamba amationetsanso mphamvu za dziko, kuti kodi mphamvu zimenezi zikuyenda bwanji, zikuchita motani. Chifukwa chake tikuona kuti mfiti zikamasonkhanira ku ufitiwo amakhala kuti amakuyimikira ni tawa ya mphamvu. Mwa njira ina, mukamapanga za ufiti mumakhala kuti inuyo mukufuna mphamvu ina osati mphamvu ya Mulungu. Wolengedwa akamakula wajoyina chipembedzo cha ufiti, chimene amafuna ndi mphamvu ina yoposa mphamvu ya Mulungu. Pamawu amene ndikufotokozawa ndikupempha khutu la uzimu tsogoloko muphunziroli mawuwa atanthauza ndibwereze. Ukamapanga zinthu za ufiti umakhala kuti ukufuna mphamvu ina. Mpingo wa Mulungu, muyambe kundimva, kadakonda mukadamva koma simukumva inu. Munthu akamanena kuti ndi ufiti amayamba kutuluka mu mphamvu ya Mulungu kuyamba kufuna mphamvu ina. Chumveka chichewacho? Kodi numveka? Kusakasaka chani? Mphamvu ina kuposa ya Mulungu imene ukuyiwonjezera. Ndi gawo number 1 limene limayamba kuyang'anidwa ngati ufiti pakati pa dziko. Khutu lanu tiyambe kumva mwauzimu. Kodi zikumveka izi? Amen. Tamverani. Tatiyeni tipite ku buku la 1 chapter number 10. Mavesi amene ndiuperekawa ndi zimene ndikufotokozazi
ndizo zinthu zimene ana a Mulungu ayambe kukhulupirira Mulungu, koma akhale ndi chidziwiso chodziwa kuti ufiti ulipo. Kotero Bible likuvomera kuti ufiti ulipo, boma limakana kuti ufiti kulibe. Ndafotokoza chifukwa chake. Bible, Mulungu wathu ndi Yehova, ifeyo ndi ana ache. Dziko Mulungu wawo ni Satana, ndiye ufumu umodzi sungata sumaukirana. Kodi zikumveka? Musaganize kuti nkumalawi kokha kumene amanena kuti ufiti kulibe. Ni dziko lonse lapansi. Mukatenga dongo solo la mayendesedwe a dziko lapansi. Koma ife ngati ana a Mulungu, mmene akunena kuti zida zathu zimene tili nazo ndizopasulira malinga, akunena satanic forces. Kodi ine ndikumveka? Amen. Ufumu wa Satana ndi umene ukutchedwa cha malinga. A satanic ali ndi ma forces yawo, mfiti zili ndi ma forces yake. Now mphamvu zimene amachita nazo anthu mosadalira mphamvu ya Mulungu, pakuonjezera pa mphamvu zimene Mulungu adawapasa, zoonjezerazo ndi zimene zimakathandizidwa ndi ziwanda. Ndi zimene Paulo akunena kuti tili ndi zida zopasulira malinga. Kodi zikumveka izi? Kawiri munthu amene amapanga za ufiti amafuna kukhala mu mpanda wa chitetezo, mulinga losaoneka ndi maso. Amamva kukoma mmenemo, amaziona kulemera, amaziona kuti ali chilichonse. Ufitiko kumakhala maudindo amene mumatha kukwezedwa, koma aumphawi nawo. Koma mukakhala pamodzi akuwuzani kuti inu nacheya. Kodi zikumveka izi? Nukumbukira mu 2006 dera lino kudabwera anthu 4 ku msonkhano umene udachitika kwa Chiwere m'boma la Dowa. Mabwana a dera lino adatipeza, mubwere tikuuze ndanzano masonkhano paja. Tidatuluka sitidzabwereraponso. Nawenso utuluke ngati udakali ni moyo. Kodi zikumveka izi? Tamverani. Amadalira kuti pali chimene chikuwathandiza, ndi chimene chikutchedwa kuti satanic forces. Paulo m'malo mwake akuti tili ndi zida zopasulira cha malinga. Kodi ndikumveka tsopano? Amen. Mpingo wa Mulungu. Amen. Tamverani. Ndisadapite kutali, chifukwa chake nchani tikuphunzitsa. Munthu aliyense amene amadalira mphamvu zina zochita kukatenga ku mitengo, amadalira mphamvu zina zokatenga m'michenga, m'mafuta kapena m'madzi, nanena kuti mphamvu ya chozizwa changa ili mwichichi, munthuyo wajoyina ufiti. Nkati nchedwe pamenepo mukhoza kuona ufiti wa kuchipembedzo wa zaka za m'mapeto anu, umene wabwera pansi pa anthu amene akutenga dzina la uprofeti kulidetsa. Kodi zikumveka izi? Ndikukakhala mfiti zomakachosa wanthu mulinga la mphamvu ya Mulungu, nkukayika mulinga la madzi, anointing water, kuti mukawaza amenewo mwatetezeka, mukamwa amenewo mwachira, mukamwa amenewo mugona, mukamwa amenewo savuta, mukamwa amenewo akukwezani, mukhala mmakobi malinga. Paulo akuti tili ndi zida zopasulira malinga. Ndi chani chida chathu? Yesu Khristu ndi mawu okha Mulungu. Zakwana. Kodi zikumveka makosana? Amen. Choncho ndimafuna kuti mudziwe kuti ufiti si anthu okha amene akutambayi, inunso muli mufiti omwewo. Kodi zikumveka zimenezi? Koma chigawo ichi
cha ufiti wina ine ndinayamba kuchitutumuka nditapita ku America nakandilowesa pa sukulu imeneyi yotchedwa Sociology of American Wika, kumene adakandipasa certificate yabwino kwambiri imangolembedwa kuti Wika. Tanthauza kuti chani? Musimo amayika mawu akuti the craft of the wise one. Tamverani okondedwa, ufiti ni luso la wanthu anzeru a dziko. Kodi zikumveka zimenezi? Ufiti ni umisiri umene munthu amatha kupanga mwathandizira ndi ziwanda ndi kuyimika chinthu china chimaoneka ndi maso. Mpingo wa Mulungu, tatiyeni tioneni inu ndi ine ngati ana a Mulungu m'Baibulo ufiti akutionetsa kuti ulimo, ndipo akutipasa chithunzi choti tidziwe kuti ndithu ku dziko lapansi ufiti ulipo. As long as Satana akuchita live ku dziko lapansi, chomwecho ufiti chaniso ulipo. Koma ngati munganchose Satana kapena muli mbali ya Satana, mukhoza kumayenda ndi kutenga ku dziko kuti ufiti cha kulibe. Tiyeni tipite limodzi pa 1 chapter number 10 verse number 3. 1:10 verse 3. Ndi nkhondoyi inamkulira Sauli, ndi amauta anampeza, ndipo anatenga nkhawa chifukwa cha amauta. 4. Pamenepo Sauli anati kwa wonyamula zida zace, solola lupanga lako nundipyoze nalo, angafike osadulidwa awa ndi kundiseka. Koma wonyamula zida zace anakana, popeza anaopa kwambiri. Pomwepo Sauli anatenga lupanga lace naligwera. Kodi mukundimva mfiti? Mayilayila a ufitiwo ndi kugwera lupanga lako wekha. Unafunika Yesu lero ndi kudziphatu kumene mupangako zanu ndatha wako, naye wanisunga ni moyo kuti nchenjeze mfiti zakale zinzanga. Kupanga ufiti nudzigwera ya wekha, kugwera lupanga zimachitika nizo okondedwa. Iwo amene amamwalira adakali mfiti, imfa amaioneratu kutali, ndipo samapeza chiyembekezo chilichonse. Chisiku limene ukujoyina ufiti umakhala kuti wadzigwetsera kale pa lupanga wekha lodzipha. Kodi zikumveka izi? N'chifukwa chake mukapeza kuti mfitizo zimakhala zolimba mtima, chifukwa zimakhala zitazipha kale zokha. Ndiangaope kupha munthu wazipha kale. Chisaulizimu chogwera chani yekha? Lupanga. Ine ndimati inu musagwera lupanga m'mudzi muno. Bwerani kwa Yesu, akufuna kupulumutsa moyo wanu. Inetu inu munama tidatamba tu anyamata m'masiku amenewo. Mfiti za chinyamata nga ine ndakalamba ngati niwoneka kuti niwokalamba. Ndiye kuti tinkatamba tidacha achichepere kudyerera ufiti, appear and disappear. Kodi zikumveka izi? Utamba kuja kwa madesa nkhawa tikadatenga aya matabwera zalephereka nizachitikazi. Kodi tamverani makosana? Akadanena kuti akulu awo adandizunza m'masiku awa ufiti. Ninkadzaza nyumba pa kitchen akanipeza niudya zolawa za mpoto. Kodi mulawa ndiyo? Ayi, halawa nivuto palibe. Zukoma, ndenkatenge mbali. Akamapita kotenga mbali, akanipeza nili kumbale koko, niutenga ndeka. Muntu inasiya kitchen abali balumaliso. Mwina sinaone bwino, niyambe ndakavala bwino chitenje uchipinda. Uchipindako akanipeza nili koko na thyola myendo, niupumula nili pabedi. Tawa madamu panja mbo, itawa nyumba, tawa mamuna.
makosana inu mukamba ziti tabwerani kwa Yesu ngati mmene nabwerera ine kuno napulumuka tunzanu ulendo wakalowa dziko lija lokongola limene likakhala masiku ochuluka mukuchedweranji mudze kwa Yesu akupasani chimene adandipasa ine chaulere simugulanso ayi. Kodi zikumveka makosana? Amen. Ni ufitiwu munthu umadziphaja wekha. Kodi zikumveka izi? Amayi ndi abambo ndimafuna kuti inu ndine tiyambe kuona zinthu zatsopano zimene Mulungu akupitirira kulankhula nafe. Tatiyeni tipite pa 1 Samuel chapter number 15 verse yake ya number 23. Amayi ndi abambo konse kuti kupitapitawu tusakasaka kuti ufiti m'Baibulo ana Mulungu ulimo. Mulungu akuulula kuti Satana alipo amapanga za ufiti akukanawo ali ni Mulungu wawo sanga nyozi kulibe ufiti. Tiye mbale wanga 1 Samuel 15 verse 23. Verse 23. Pakuti kupanduka kuli ngati choyipa chakuchita nyanga. Mtima waliuma uli ngati kupembedza milungu yachabe ndi maula. Kodi zikumveka izi? Tabwereza mbale wanga. Pakuti kupanduka kuli ngati choyipa chakuchita nyanga. Tamverani. Pakuti kupanduka kuli ngati kuchita choyipa chakuchita cha nyanga. Bible layamba kuulula kuti kudziko kuli cha nyanga. Ndi akakane ni jaji ikakane ni UN akunena yapa akuposa malikulu aza ufulu kudziko chifukwa ni Mulungu akunena za choyipa chochedwa cha nyanga. Tayamba kupeza ufiti m'Bible. Kodi zikumveka izi? Wochitikira futi Angerezi inanyamata ophunzira wochitikira futi in Bible ndizimene ndikunena pano ufiti ncha ulembedwawo ngati chaputala chimene chipalibe ndekuti mulibe mu constitution ya Malawi, koma Bible imene ni constitution ya inu ndine akunena kuti nyanga ilimo. Kodi zikumveka izi? Amen. Kodi zikumveka izi? Amen. Tiye mbale wanga pitiriza. Ndi mtima waliuma uli ngati kupembedza milungu yachabe. Tsopano pamene papalika chipembedzo kamene inu mfiti mumajoina kachipembedzo kaliuma kuli ziwanda zimene zimakhala mkati mwako. Munthu akamasainira utokhala kaye pansi mbale wanga pang'ono. Munthu akamasainira kapena akamalowa chipani cha ufiti, number 1 chimene amamuuza mwalimba mtima simene adakuuzirani kwa sing'anga kaya nunama ngati ndi akuti kuli ngati kuchita cha liuma kulimba cha mtima samatero kuti mufuna kulemera mungalimbe mtima ndachichowa chimene amanena nda azising'anga mungalimbe mtima chifukwa chake ncha amadziwa kuti munthu sayenera kuona zimene maso ake sayenera kuta. No, tikuntengapa tikamuonesa chimene maso ake safunika kuti ata aone. Mulimba mtima. Numveka inedi? Amen. Zikumveka edi? Amen. Mulimba mtima chemwali. Mulimba mtima baba. Ndilimba mtima. Voto palibe. Sinanga mukufuna cha kulemera. Hada ndipeza wina kuti mbale iwe unatuluka koma ine chonde ndithandize ndilowecha sataniki. Bwanja kuti yayi nakafusa ntchito kwina ndi andiuza kuti akulu mukwamva mu audio watu matraki yawo ndi awa bwana anagula kutile kwakunena ziyesiza bosa galimoto zawo nziti zimene mukuzionazi. Ndiye ine ntangoona magalimotowo ndakhulupiliradi kuti inu ndi munali wa sataniki. Mbale wanga ine kolombono ukapshe ndiphunzise nane ndilowe ati afuna naiso matankala kani yosausa. Ufiti umaenda kulimba cha mtima. Ndiye pano Bible likuti koma tikuchita nyanga
ndiliuma ni ukakamira chifukwa umakhala mchinthu chimene sukuyenera kuchita. Tamverani, zikadakhalapo kuti zabwera zikadayamba kundimvesa zimene ndikunenazi. Amakutuma ni masiku angati kuchipembedzo cha Satanako ziwanda kuti mukaphe mwana, mumapitako kanga. Munthu amapitako kokapha mwanako maulendo okwanira 3. Ulendo wa namba 3 amapita atasinzina. Chifukwa ncha pakufunika kuti alimbecha mtima. Kodi mukuganiza kuti kupha munthu ni chinthu chopheka? Ine kubereka mwana wangayo ndikubereka mwana nzake, mwanayo si wanga. Iwi ndiye ine ndiyende waya mpaka ndikafike kuchipinda, ndikampeze mwana wanga kanzukulu kakagogoka kagona kausangalala kakutambasula timyeni. Ndiye ine nipheka mene kakusekererapo. Kwani muganiza kuti pamakhala kuti ncha umayenera kusainira kulimba cha mtima. Mukadakhala kuti kulimba mtima kumeneko mukulimbira kwa Yesu, mwapambana mukadakafika kumwamba ino. Ndikumene mukundiona ine pano kuwakondedwa. Nati usandipusise ngati nimalimba mtima upya wokukudia munthu ndikaope kulalikira uthenga. Ino osadabwa kuti akulu amalimba mtima bwanji. Nkaope ukondedwa. Ngati nimalimba mtima kwa Satana ndiye ndilepe kulimba mtima kaopereka moyo. Nyama libe pamene niwope pamene pabwerera choona ndipo ning'amba pati pomwepo sinikuchizungulira kulama nzera kapena kuti ayi. Chifukwa chani okondedwa? Nili na amene amakwanisa kupha mzimu osatitupiruka, amene ni Mulungu kumwamba. Ameneyo ngati nimalimba mtima ndi wopha thupi nanga wopha mzimu bwa ndakuti ndi wankulu kupasa ophacha. Ndiye uyuyu ndi amene angandipasa sokulimba mtima kutera kupanopa ndiye napenga zirope nilili kwa amene amatha kukwanisa kupha mzimu. Nishauta kumene palibe nibise pano nalimba mtima. Kodi zikumveka? Amen. Tadikira nditakuuzani chimene chikundipasa mangolomera amenewo ndichi ufiti. Zikadakhalapo ngati zilipo zikumva mumve ufiti. Ukatambatamba ukamapanga ngati graduate mumatambaso thukoloko kulekeza filikolo masana. Kodi zikumveka? Inu simunakumane nawo kuti kodi iwo amalima, simunakapeza ali msewu tinjira takumunda awupita kuti agogo wakuti apomwepa apa kuti pakuti kuni kunsimbi mulowera kuti mupiraku masana kafungo kampambano kama atenga mtima chilako lako ngati osuta fodya bola kangodusako paja pampambano basi pya apita uku kapenayi bola kangoonako mitumbira ngodusako kungoyionako ka masana zimafika mpaka potambaja mukayiuze nkhandweyo. Tsopano ndili kumbali yamene amakwanisa kupha mzimu osatitupiroka. Ndiye ngati nimalimba mtima uku ndiyenda wonjeza nilankhula masana nikuwululani kuti kutamba mmatamba cha masana thukoloko umapita ku ya masana umakachita kwa abweza agogo akhaleni kucha amwene pita ni kunyumba anu bwera ukutiko upita iwe thukoloko ya masana iwe malima ukatani kumunda okaendera msupa zaitana khani osausa bwere kwa Yesu nili mwamuna mmudzi achilo nimvomera nyakwawa mwachira tsoka chifukwa nyakwawa ija simfiti ndachinalola anthu a Mulungu adzalalikire mwachira tsoka ngati mufulani samabwere mwachose unyakwawa musankhe fitizana chifukwa adzaziviratu kuti aulula sazatitanaso sazatimvomera. Kodi zikumveka izi? Amen. Mainda bambo tayandikira kufika kwathu umenewu
ufiti m'Bible ulimo ndithu. Kodi ine ndikumveka? Amen. Tatiye tiyende okondedwa tifike pa 1 Samuel chapter number 22 verse number 23. Anthu a Mulungu verse ndilani mumvesere. Verse 23. Ukhale ndi ine Eya. usaopa, popeza iye wakufuna moyo wanga afuna moyo wako, koma ndi ine udzakhala mosungika. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Amene mutamba mukhale ndi ndani? Ndi Mulungu. Amen mpingo. Amen. Amene mufuna kutuluka musatuluke ufiti ni kukhala pa mtetete. Zimene adapanga mzanga Michael Jackson kutuluka sataniki ndi kukhala paja. Zimene adachita Bernard Arnold kutuluka ufiti ni kukhala paja pa mtetete kulibe. Kodi zikumveka? Zimene adapanga Margaret Banda kutuluka ufiti ni kukhala paja pa mtetete zofuta. Zimene adapanga Fadhai Gwala Zimba pa Zimbabwe pa kutuluka ufiti kukhala paja kulibe. Lero adadiyedwa adapedwa mukhale pa ndani pa Yehova kwathawira ufiti kwa Mulungu, chifukwa iyeyo mukakhala naye palibe amene akutanini akupezeni. Uyu Sauli kaya ndi Davide akuti ukhale ndi ine dzuwa lonse, usapange mistake kutuluka. Sono inu amene munabadwa m'makolo otamba vesi ndilani mukhale ni Mulungu, usapange mistake akudiyani, chifukwa mavesi akuntundako tapeza kuti ufiti ni kulimba cha akuphaka. Musimunaona sana apita chidule mtauni ananyengerera makosana tamverani zimakhala chonchi. Kuli mtundu wina wa ziwanda zimene zimakhala zilipo m'mabanja, zimakupanga ni monitor. Kodi mukundimva makosana? Amen. Zimakuyang'anira ni kwambiri inuyo, ndiye zimadziwa chikondi chanu. Ndiye ku sataniki komanso ku ufiti kuchilipo chimenecho amachitcha kuti mchingerezi the last sacrifice. Tamverani, last sacrifice ndi imene mukamalo wa sataniki amakuuzani kuti musainire kupereka nsembe ya human sacrifice. Munthu amene mumupereke nsembeyu amakuuzani kuti mupereka amene mumankonda. Kodi zikumveka? Amen. Na mukamapereka amene mukunkondayi palibe chinyengo chimene mungapange chimachitika ncha. Inuyo mukamakajoyina sataniki ziwandazo zimakhala zikudziwa kale mwana amene mumankonda. Simungakapereke chammowa chija kachikana, amadziwa kale kuti chachamba chija inu nchotaya mmalakalaka chitafa nanu mwanyanya usuta akuti mutafa palibe kanthu. Wakuti akati asankhe amasankha iwe nkachasowa koyo. Bwerera kwa Yesu kaya wafika posankhidwa kuperekedwa cha wakuti mupulumukire satana inu. Fwa satanayo safunaso zilekwani ngati inuyo mchaka mulipo ngati unamizeni ngati mkachaso mutikitayo nijamba mukusolesa nacho makoloji. Makolo anu enawo atu amapita kokafuna ndalama kwa sing'anga pasopo amauza kuti pereka amaloza nda iweyo kaya mchamba chakocho sangaloze ujayi. Ndiye ziwandazo zimadziwa ku last sacrifice kuli mamonita amachita monitoring makomo ndi kumadziwa kuti abambo mwana amene amankonda kwambiri nduyu ukaloza wina mumbalemo mumabwera black zakanika. Ananga na amenewa ndiye ine ndasankhapo uyu
amene mumpereka sembe muona mumbale mucha blood zatani zakanika. Kodi zikumveka izi? Akatira bweresani muona nkhope ikubwera kacha uma katani kacha uma kakonda kacha koma nanga uta uyenera kuta kupereka. Now umalimba mtima ndikuloza mpaka kunta kumpereka amene uma ntaniyo uma nkonda. Chifukwa chake madzanja amanja mabanja mwambiri lero kulibe mabuladi wina ali kuti mmakomo ali kumanda koko khani yosausa wena mwatsoka mwamwayi hadapita ndiyedzi palibe kanthu koma wena adachilolozedwa. Satana amachidziwa chimenechi. Titani pa mfundo imeneyi ndichenjeze mabanja achikhristu wanaja wonse ndi wanu musamakonde mwana mmodzi si chikhristu. Kodi mukundimva? Amen. Ni makonda kwambiri uyu dere kukhalira amene kunta unkonda deire ndiziwanda zimene zimachita chipongwe pa last sacrifice pamakhala chaka cha namba 7 ku sataniki. Ziwanda za last sacrifice zimatha kuyenda chisawawa osatiso kukhomola munthu wa sataniki kapena la mfiti koma zimangoyenda mmakomo ndiye zimalondola ana amene mwakonda kwambiri. Enanu mudapesa nanu ndiziwanda za last sacrifice chifukwa cha mmene munkakondera kuchipembedzo cha Satanako amatha kuyenda chaka cha 7 chiwamba mudzi mtauni waya kulonju abambo amakonda gwe pantunda mungomva kuti kamaoloka nsewu kakumana ni njinga ili yani yakapalasai matumbo pantunda njinga tayala lakapalasa mpaka upulisa matumbo. Last sacrifice mwaperekesa nokha wana munankonda kuposera muyezo wa utate wa umayi. Ana wonse ndi athu sitifunika kukonda cha mmodzi. Anzanu anankakonda waja. Ziwanda za last sacrifice zidatenga kulibe nunama iyi hadakusira nizisere kwete pasopo hani yosausa imene. Kodi limodzi pa? Amen. Tatenti mpezeni 2:2 chapter number 33 verse number 6. Nufuna nthirira umboni pa mawu amenewa. 2:2 chapter number 33 verse number 6. 33 verse 6. Aha. Anapiritsanso anaje pamoto mchigwa cha ana a Hinomu nawombeza maula nasamalira malodza. Kodi inu ndiye munganene kuti m'Baibulo ufiti mulibe? Tabwereza mbali. Anapiritsanso ana aje pamoto mchigwa cha ana a Hinomu nawombeza maula. Tamverani, khalani pansi. Pamene ndafika pamenepa ndafika chigawo chodetsa nkhawa kwambiri. Chifukwa nchani? Muchigwa cha Hinomu munali mulungu wotchedwa Moleki, mulungu wa maleredwe. Kaufiti ka m'mabanja masiku akumapeto wobwera ni banja la mtsogolo Tuza na nzachi ndiwo amtengatenga akaufiti kameneka. Wokondedwa, pamene tikuyandikira kwathu, mind you be careful. Mulungu akakhumudwe tikakafika kwathuko mukulephera kulowa akukuyikani mugawo la mfiti kuti mudapititsana anu amuna ndi akazi ku moto wa Moleki. Nkhani yosausa. Nkhani imeneyi
yosausa kwambiri wokondedwa. Pamene tikuyandikira zipata za kwathu, ndili ndi mantha ine kuti ndisamaulule zozama za Satana, za ufiti wa m'makomo umene ukubwera ndi kulera ani yosausa. Ni ulendo odesa nkhawa makosana pamene tikuyang'anisana ni khomo la chipata chakumwamba, nikuangule kumasula dongosolo langa lakulalikira. Mwina mmawa kulibe ine, nilibe mulandu wokondedwa, nika ufiti kachikhalire kulela kamene kamabwera ni mulungu otchedwa Moleki. Kamachita bwa ikoka kuchokera kumapirisi zobaya ni zinthu zina, kamapita mkati mwa mimba nikukayenda kumazira mesaka kukapulula ani yosausa zosalira zake ncha, ukasokoneza system yonse yakasambidwe ka munthu amene mmalekeza 3 days pano mumasamba mpaka 10 days, mwazi wa masiku 7 ni nsembe ufiti umene mwachita kupalamula nokha. Tayandikira zipata za kwathu posachedwa. Ambiri abantu akakhumudwa, akazi ndamuna, wochokera kummawa atapembeza, wochokera kumadzulo atapembeza, wochokera kumzambwe ndi kumvumba. Tamverani, tonse tikasonkhana pa tsiku losiritsa, woweruza mulandu akakhalako sikukakhala kinyata, woweruza mulandu akakhalako sikakhala Supreme Court of Appeal, woweruza mulandu akakhalapo amene azaweruza zamoyo ndi zakufa. Palibe utambwali nakusambira ni mmanja ine. Chigwa icho cha nthawi yakumapeto, wanthu wopembeza amene tili ndi wana awiriawiri mmodzi, nkofunikadi kulerako. Kubereka kodi kuzikhala patali nikofunika ndithu. Koma wokondedwa, njira imene tikutsata ndi chipembedzo cha Moleki chimene chasokonesa chilengedwe cha munthu. Mupita naye kuti Moleki ali padzanjayo, pakuti ntchito yake nupulula kukhesa mwazi wosalakwa mtupi. Kodi muzakhesa mwazi manja mwanu muli magazi ndikukweza manja kumwamba kuti oyera? Zitheka ngati? Mupembeza mpembezo mtundu wanji? Mulungu atichitira chifundo. Dziko lapansi latilowesa ku ufiti wa tekinoloji, kotera kuti lili ndi mfiti mzipembezo, koma sizingavomere ziganiza kuti pakuti sizitamba cha masana. Ninifunso pano, anyamata inu kumbuyoko okupha mbewa, kodi muli ndi njira zingati zophera mbewa? Ukumba, number 1, mugwira mbewa nkupha. Wotcha moto kapena chiutsi kumphanga, mugwira mbewa nkupha. Kodi zikumveka izi? Ukupiza, muphera mbewa mmene. Wokondedwa, njira zonsezo mukanyamula mbewazo, wanthu amatija mwatenga utsi mwaphaja. So njira zambiri zophera wanthu, koma ndikuphachani basi? Kupha munthu. Nunena atu ine ulendo wanga wasala wachepa, posachedwa nunyamuka ulendo kukapumula kuwapanga chimwe. Ndachimwa kokwanira, Mbuye idzandisanga, koma nisambiratu mmanja. Mukakhumudwa inu anyamata amafundamento, amabaibulo chakuti komentale, inu azipembezo mutazichemerera, mutanena kuti inu yandiye mpingo osirisa, koma ufiti uli momwemo. Mukakhumudwa mukakafika kwathu. Nineneretu pano, kodi ni njira zingati zophera munthu? Zilipo zinga?
amayi ndi abambo talifukuleni Bible likuwuzeni kumene kumayambira munthu amayambira kuti amayambira kwa Mulungu. Pakuti wa Yeremiya, ndinakudziwa usadakhale m'mimba mwa mako. Tili ndi mbewu mitundu iwiri, mbewu ya zinthu zakumunda ndi mbewu ya munthu. Abrahamu tayima mchigwa, mbewu imene idzatuluka mchunu mwako. Muli wanthu nzunu za wanthu alimo m'matumbo mwanu mziberekero, amakhala alimo kale wanthu. Kodi muli ndi njira zingati zophera wanthu kudziko lapansi? Chinali chigwa chosausa cha hino, tasala pang'ono ufika kwathu. Ulendo uyamba uvuta ngati tana Twaibu. Tichita bwanji pakuti chimenecho chimene chikutithandiza? Kodi tisiye kulowa mchipinda? Amayi ndi abambo tamverani, pano pali Yosefe, bambo Yosefe, mwamuna azilera, adalimba mtima mnyamatayo. Pambuyo pa Mariya lugwadera lakumanzere lakumanja, mabere ali mcho, koma kumwamba kunalamula kuti chili m'mimbachi ncha Mzimu Woyera. Usachitani ngakhale mkazi usanja sankhuza adapirira kamuna 9 months. Kodi Petro akuti chani? Inu ndinu ansembe achifumu. Akunena inu ndine azibambo. Tikabwera ku Chikhristu timakhala kuti tikabwera kuzalembesa cha unsembe. Nsembe zake zota timapereka matupi chifukwa cha Yesu Kristu. Limadzuka ndi thupiro, koma nipirira ina chifukwa ndikudziwa kuti mkango agunda yaya pano autenga mimba kuti bwino zindisalire ine. Ndiye ndimve kuwawa niupereka thupi langa chimene ndikukana ncha ayaya sakhale membala wa chipembedzo cha Moleki, zisalire kuwawa kwa ine. Kodi zikumveka? Na wanso zikapala ni matayaya akagwereni uko. Sinufuna mwana ine. Ndina wansembe amene ndikupumphuta thupi chifukwa cha Yesu. Afika masiku anyamatayi mazimbabwe ino, mukakonda dere mwapereka azimayi ku chipatala cha Moleki. Nanga muta wakuti umayamba ndiwe kufunsa mwakatenga. Mwatenga sidzulo mmati kuchipatala kunalibe, lero mwakapeza lero mapilisi. Mupereka azimayi kuchipatala cha Moleki chifukwa chokana unsembe opirira. Tikufuna bambo Yosefe. Ufiti wa teknoloji, ufiti ulipo, wanthu akupha wanthu ndi mapilisi. Khani yosausa. Levitical chapter number 19 verse 31. Tili pa ulendo opita kumwamba, palibe libise pano, ulendo wayamba ukakala. Zasausa zinthu. 19 verse 31. Linde mbale wanga. Musamatembenukira kwa obwebweta kapena anyanga, musawafuna ndikudetsedwa nawo. Ine ndine Yehova Mulungu wanu. Kodi zikumveka izi? Amen. Angakhale zithine bwanji musamatembenukira kwanja kwa nyanga kapena obwebweta. Njira iliyonse imene ingabwere kuti ikuthandizeni uchoka pamene muli kwa mapena yochoka kwa munthu atagwiriza chinthu m'manja, mchere, mafuta, kaya nchani, kaya amata Yesu pachikwangwanipo ndanena kuti anoint speaker. Musamatembenukire kwa ubwebweta. Amene akhoza kuyima paino nikuyamba kukuwuzani kuti nikuona tsogolo lanu, ndili muzimu, nikuona obwebweta, nikuona tsogolo mwa iwe, nikuona vana, nikuona ana mapasa, nikuona ana mapasa. Watenga kuti wakuti Satana aliniwa nacho
amapasa anapereka kucha uwanthu. Mupita ku Kwinzi nimabwereza nkhani imene, mupita ku Sento, mupita ku Efere Mutalika, mwasonkhanise Manase akuuzeni ziwana zochoka m'maprofeti zikubadwa zili chang'alang'a. Umangotaya zina komweko muzikafunsa akakuuzeni. Mwati amakhala wananditu mimba yotengadi chifukwa cha kuli sociology of American wika imene kuchikuda imabwera ni mtengo wa gwamula, ni profeti yemweyo amene amabwera kuza kugona ananyamula masenga. Ayikabwa wena ndamachita kukuuzira mtu ni direct tionane ku office tuko loko unamangati zavuta zinthu mainda bamba. Bible likuti musamatembenukire kwa nyanga kapena oda, nje kuti Bible likuvomera kuti ufiti ja ulipo. Ngati likukana ni boma sinudabwa chifukwa maboma akudziko lapansi amayendesedwa ndinda Lucifer. Angantukane Lucifer lanzawo auzeni ife hana Mulungu. Bible likutiuza kuti ufiti ulipo. Amen mpingo. Amen. Zikumveka zimenezi? Kodi munali mu Levitiko mbale wanga? Munali Levitiko chapter number chani? Aichokani kumene kodi yeni ku 20 verse number 6. Ndili maulendo owerenga mavesi. Bible litiuze za ufitiwo ulipo kapena kulibe. 20 verse 6 Levitiko. Ndipo munthu wakutembenukira kwa obwebweta ndi anyanga watsata ndi chigololo, nkhope yanga itatsutsana naye munthuyo. Ndiye mumveretu tu ufiti bana. Umene mukukhalako musamaganize kuti muli ndi moyo mpaka lero kuti Mulungu akukuyang'anirani kukondwa. Nkhope yake idachoka. Kodi zikumveka izi? Amen. So unakhala ka empasi fo ndili nkhani pamene. Kodi mulipo amene munaonerako filimu ya mavampire? Muliko ine ndinali vampire. Kodi zikumveka? Ndipo chipembedzo chake ndimakachitira ku Mexico. Ku guwa la nsembe la Azteki. Chimachitika ncha nkhope ya mavampire imasintha pantunda nili mgalimoto nyamata kongola bwino katine wakuda bwino wakafupi bwino chonchi nimatini kamayenda pantunda chimangopezeka kuti china chake pa chata chatuluka ziwanda ziutakataka mthupi. Chifukwa chake cha buku verse number 6 ikunena kuti nkhope yanga imata akadzango tembenuka Mulungu osakuyang'ana ni mmene mukuyoyokeramo. Ani osausa ngamunene panawo ufitiwoka kuti mmadya mafuta mmandaku zidziwika nkhope ya Mulungu yata idachokapo kalekale. Ukangouyamba ufiti ukamafika zaka 19 umakhala utakalamba waterani kwa nkhope ya Yehova sili ndida ndiyo. Kodi zikumveka? Chimene chimapangisa kuti nkhope za zigawenga zizichita kuoneka kuti nchigawenga chifukwa chake cha ufiti. Nkhope ya Yehova imakhala itachoka. Mukuoneka mmene mukuonekera muchifukwa mmamawa malingani kulongosola kwa buku la Masalimo amabwera kuzazonda Yehova. Akangokuzonda ni mmene mukaonera azimayi waoneka bwino amazondedwa ni Yehova mmamawa akazonda tinkhope kuti ngwei achitsikana amazondedwa ni Yehova koma ufiti akaleka kuzonda thupilo Yehova pantunda limangopezeka kuti phekesu la nyasa. Kwera ni wa Yesu mfiti inu nikuitanira malonda ulele pano akwa Yesu Kristu nazanu ndagula nuvindula tupiranga tsopano luoneka bwino sikale ayaya kunyumba kwa kuti koma Twaibu ayamba uoneka bwino ndati inde nkhope ya Yehova ngayamba uyang'anisana ni nkhope ya Mulungu
idacho makobiri ndali nawo koma kungotuluka pa thalakiyo panja galaiva kungowona madziwa kuti nidiyedwa sapange masewera olokupopa mafuta nkaelekeza chinipa ichi ibwana cha makobiri koma nkhope ya Yehova idachoka chikamatuluka nyumbamo ndalama zache chiuchita wapya kukamwa nkhope ya Yehova idachoka. Ini simmaona azimayi mmakomomo amene nkhope ya Yehova idaleka nadona adi makobiri ali nawo koma akamatuluka nyumbamo iweyo nzibambo kama akangongola akangotuluka kuti muti chani bambo iwe miya nkhope ya Yehova idachoka. Mainda bambo tanzanu sopano zinthu zili bwino chifukwa nkhope ya Yehova ikuwala panda paine zija zinkatuluka za chivampaya zidachoka. Kodi zikumveka zimenezo kondeni ni nkhani yosausa. Ndimakumbukira chaka chimenecho tinali ukondwerera imene imatchedwa kuti blue blood ceremony kuchipembedzo cha Satana chimachitika ncha zaka zimenezo ndekuti kwalembedwa timu ya mavampire ya blood sucker ija idamveka mu nthawi yapita inasausa chayapa kupita chayapo. Kodi zikumveka iyi khani yovuta imeneyo boma mpaka lero limati kulibe na neso sinufuna umangidwa ulibedi koma ndili ni nkhani ndiye kuli mwambo ukuchitika ndiye mukakhala mwambo umenewu wa blue blood sucking wa vampire zimakhala zosausa chifukwa kulikonse kumene kuli membala wa vampire ziwanda zimakhala zikutupisa tupi mukafunsa ayaya ndiye ndagona amaraka ni mvundukula bulangele kunyang'ana yonchi china cha mmera yapo Twaibu eniyo mmalo mokhalapa atuluka uko madam akusomanu Twaibu ali kumbuyo ngani zosausa ndandizungulira ndikusali kwa yaya ngani kukafuna Twaibu asamuka usogolo Twaibu ali kumbuyo ngani zosausa makasana ufiti sikanthu necho kako ine sinsabwereraso sinibafuna ngakale pang'ono abale omankaza ngayo ayayawo ngafunika atalividwa ngakhale dziko lapansi olo kumwamba akalandire mphotho adapirira mwana wa namwali Twaibu ali kumbuyo zakhala bwanji ndili mu wiki ya blue blood sucking sanduko maoneka china chake chosaziwika bwino kuti nchani khani zosausa ukondedwa ndili mulungu pano amene amasanduliza wanthu taona ni mmene nasandukira. Kodi zikumveka nkadangoti ine pano nkapachala ukadakhala ulimbirana ndaoneka bwino kayaso pano akadalimbirana sopano ndioneka cha koma dzana lonkhale thalaki idalipo sukadabwera ine kodi zidalipo bwino nkhope ya Yehova yatanipo yachokapo. Levitical chapter number 20 verse number 6 akuti nkhope yanga idzachoka makosana tamvera mudzi mafumu ukasirikidwa nkhope ya Yehova pamudzipo imachoka ndi chifukwa chake nzika zanu zusauka mupite ku Joni mukaone vana adatuluka m'midzi yosirika akusauka abathamangisa abagwidwa Timoti abakang'anidwa abaosalipidwa chipirira ni chija ngati ali nkanthu kumeneko mbulutufu khani omvesa chisoni akuchokera m'midzi yakuti Yehova verse number 6 ya Levitical 20 anayang'ana kuchani kumbali ngapita pati kwana iyo kuli mafupa a mwana kwana iyo kuli mafupa a gogo kwana iyo kuli mafupa a nzukulu uku mdankwirira zonyasa basi mudzi wonse ziwanda zimene zikugadira
Kani yosausa mapero wake Yehova kungoyang'ana kuja mbali anyamata asipotsa kumadusa yapa ali makabanza ni mapanchala wajaka na kukwatilani koma muzi wasirika kupitilira kukakwatira kusidya muvile wa mafumu inu mbeta mugumbe muyambe kuziuza mfumu zosirika mizi sindilola chosanyanga inde mukwatiwe anyamata kungodusa kulenda usidya miziyo idasirikidwa ngani imene inu ilimbikira chifukwa kumene uchokera chimene ndikunena ndikuchidziwa kodi zikumveka makosani nkhope ya Yehova imata imachoka kodi zikumveka izi amen mpingo Amen. amen mpingo Amen. ndili pamenepa ndikumbutsa chinthu ichi ndikudziwa kuti mwina mtumiki wina adanena kapena sadanene ine ndikhala woyamba pamafunika mudzikhala ni mwambo woyeretsa banjalo pa mtundu pano kuyitanizana nyumbamo ananga tabwerani pano nukumbukira nzaka za chitsikana changa iwe kuti ubadwe ndamanga chinthu kodi zikumveka nawo bamba anene kuti ubadwe ni mkaka mwezi ujeni dzijani dzija ndikakathyola zimvunguti kuti iwe uta ubadwe ndikuti mwana iwe ndi mixture ndi bulida wochoka kuziwanda ndi ine munthu muna bulida kodi zikumveka izi Amen. si munthu yekha anabadwayi munatenga koso za chikunja kuphatikizira kuti mwana yata abadwe mukumuona mmene waphunzirira koma zulongosoka chidapita ku university koma chili pa mpando limodzi mpaka lero lidakalicha mmanja limodzi la mako kodi lako limodzi udzagwiriza liti waitaneni wanawo mupange mwambo woyeretsa mbuye nukumbukira ndachita ine ndidakwatiwa nyesi nkangotha ine osata osayima mutu udandi ndingaluse mamuna ndapita kutsidya ukatengako kanthu mpaka ine ndata ndayima kaya mudali inu kanangopupuluma koma ine nufuna kukonza machimo wati kuyeretsa cha anawo nsewo tunamwayi choka niwe unabweretsa unabereka wana obulida ulachoka kuziwanda wena udachoka mthupi mwako khani yosausa kodi zikumveka izi Amen. anyamata ngolomera pa sopo ulendowu kupita kokocheza tisamalira chikhristu chathu pamene tikukocheza mapeto a nthawi ya pansi pano satana akuyika zinthu zosiyanasiyana m'matupi mwathu ichichi mumveke tikapange ife tonse amene tili pano amene tili ni wana tikakumbukire kale lathu monga mwayiwala kuti munganene kuti mudayiwala tikumbukira tonse makolo wanso ngati ali ni moyo muli ni mwayi wafunsa zidakhala bwanji akakuwuza ndabadwira kuti wenanu muli ni tsoka lakuti mudalitenga kwa azamba olandira vana mmasamba akuti pali masamba olandirira mwana khani yosausa munabadwa mutalandiridwa mmasamba kodi nde umatiziyenda wakuti masambawo ndi amene akupangisa kuti kukwatiwa yapa wani wiki latha kukwatiwa yapa latha kukwatiwa yapa latha mukwatiwa nangati bwererani kwa Yehova mukamuuza kuti ndachimwira inu nzamba uja anandipatsa minyama ulendo wafika posausa tiyeni tidzipita kwathu koma tidakonzeka makosana kodi mukuona ufitiwu pamene amen mpingo wa Mulungu Amen. bale wanga levitiko yomweyo uchitenga tikukwera mtunda ndi diso uliponye pa 27 20 yomweyo 27. Munthu wamamuna kapena wamkazi wakubwebweta kapena wanyanga azimupha ndithu aziwaponya miyala mwazi wawo ukhale pa mtu wawo
patupawo. Kodi zikumveka izi? Sopano mukafika kuti uku wanyanga, uku wabwebweta, nikuuzeni makosana. Kuli nyanga, mitengo, kuli ubwebweta, ziwanda, kuli ula, zitatu zindizota, zofanana. Tamvera, chimene sopano Satana wapanga m'mapeto anthawi ino, ndi kuti zimenezi wazisamusa wakazika kula ulawu mu technology malinga ndi sukulu imene ndapita ine ku America iyi ndikunena panoyi, the sociology of American Wicca, kumene ndakatenga chikalata cha Wicca nikundindira musimo the craft of the wise one. Amati technology ntsogolo bwebweta kapena kuti kuombeza ndi kumene lero mukukutcha kuti kubeta juga betting. Kaya mukumva anyamata obeta ndi ufiti. Kubeta ni kuumbeza ni juga sakumva athu. Kodi lili limodzi pa? Ameni. Chikhalidwe chosafunika ana Mulungu. Masiku ano tunazibusa omwe mwapeza agwiriza foni sinangadanje njerera akumatumiza akuti nambala yanuyo yachita mwayi kuloto beta nawo. Ndeungu aona busa wakhala kukona akubetera paja akubetera pa foni nufiti abusa waponya malemba. Kodi zikumveka izi? Njira zili zonse zofufuzira zabwino nubwebweta. Tamvera, chimene nimayikondera mpingo wa Seventh Day Adventist, chimene nimaukondera mwachidziwa, tidagwira ukapolo mizimu yobwebweta ija yomanena kuti bwerani nikuoneseni. Ehe, azibusa oma una zinthu. Mulungu akunionetsa basopo nthawi zina sakhala nda sakhala Mulungu. Pang'ono ndi pang'ono umakhala kuti ukujoyina. Satana ndi ochenjera. Lero Mulungu akuonesani pali zakuti. Kodi zikumveka? Mkucha Mulungu akutanidi akuonesani. Tsiku lina Mulungu akutanidi. Oho, akulu awa ndachenjerere. Ndiye chimabwera ngati chingelo. Kwapa chiri nkwe mapiko white ndendende kudzala nkulandinda ndiwe nabwera kutereku chimene Mulungu akunena pama yamene acha asiyane na munawo acha chifukwa munawo acha chiwanda. Sopono iwe wala nkhula indinda ningero ka Satana amalowerera kuti kumeneko. Mpingo wa Mulungu tentisamalireni pamene tikuyenda ulendo wosausa wotere. Ine nupita kokocheza gawo limene liokondedwa chigawo changa choyamba. Tatentipiteni ku 18 chivumbuluso chapter number 18 verse number 23.